Nyoe basa Aceh nyan, basa geutanyoe taklok nyan meucewek. Meucewek. Meucawi, meukeumat, meulhat. Berhubungan. Toleran, toleranto. Taklok nyan ngon basa geutanyoe meukeumat, meulhat, meutipék. Oh. Nyan. Nyan basa tanyoe. Jadi, sifeuet qudah ataupun sifeuet ma'ani nyang nam boh nyang na taklok, ho geulhat lé Allah bak makhluknya. Kon sifeuet Allah. Sifeuet Allah bak droe geuh. Peue cit nyang bak geutanyoe euncit wujud Allah, maka meueuncit wujud sifeuet bak alam nyoe, maka geukheun taklok taksirun. Taklok taksir. Bunoe kon taklok qabdah lôn peugah. Jih taklok qabdah nyan meunyoe basa Aceh peue, nyang qabdah basa Arab, nyoe basa Aceh peue? Genggam. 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 Ramah. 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 Gayam. Basa Aceh gayam. Ureueng mat gayam. Nan teupeu gayam ilèe? Nyan cit nyan, poh nan teupeu. Ureueng mat tampok pimpinan, ureueng mat, na ureueng tuha awai nyoe. Ureueng tuha jinoe mandum. Peue basa Aceh? Nyan bandum-bandum dalam genggaman pat peunutôh bak titik huruf ba. Peunutôh punca jih bak titik huruf ba. Nan tuho lé, nan tu'oh lé. Sabab nyoe ureueng tuha-tuha nyang ka abéh geutuho mandum. Adak meukira beuet peuté-peuté kamoe nyoe hana lôn peugah nyan. Hana lôn peugah nyan. Nah, sabab ka lheueh geupeugah lé Abi bunoe, nyoe kamoe sambongan beuet yoh manyak, nyoe beuet tuha teuma geukheun. Nah. Kana gurun teumuléh ngon basa Arab, tuléh sin sab, tarék sab ju. Hai goe Teungku, sin na titék lhèe goe, hana lé ka tuha Teungku, ka reuloh. Ka teuloh hai goe kana. Hai kanan kalon tuléh bismillah, sedangkan watèe tabeuet geutanyoe jih, watèe geuturi sin lhèe boh igoe ka takheun jih. Hana titék watèe geutarek nyoe. Nyan hai goe Teungku, watèe takheun peujeuet bismillah, pat huruf sin hinan, hana goe huruf sin. Hana pat pu, nyan hana igoe dah. Hai ka tuha, ka teuloh, pane lom. Sin tuha. Peue tahu ni, Ran? Iban tu. Kan nyang ka beungèh meulawan. Peue hantom neudeungoe, peue han troh neuseumiké. Kan han troh neuseumiké, na mita sineumong, keunoe ngat lôn seumong. Nyang keujeuet, nyoe nyang ka neudrop haba lôn, nyoe bèk na ba u luwa. Bèk teuk bak duek bak poh jaga, bak duek bak ramé-ramé, bak duek bak keudè, ka na peugah nyoe han ék neutanggong jaweueb, teuk han ék neupeuglah. Ha, meunyoe ka eunteuk na ureueng tanyong bak droen, telepon lôn, jeuet lôn peuglah. Insya Allah bèk yo neuh. Ya, meunyoe lé Allah geupeuglah, insya Allah glah. Meunyoe lé Allah han geupeuglah, ilôn pih hana pat lôn peuteucék droe lôn. Ha, sabab urusan Allah keu urusan tanyoe. Nah, sabab hideh lam asoe Hikam ka geupeugah hideh. Hana bak geutanyoe, sawabiqul himam la tahruqu aswaral aqdari. Nyan ban lam Hikam geupeugah. Ubena ka lheueh taatô program geutanyoe akan tajalankan, yaitu eunteuk that teuk keudeh ukeue, nyan han ék tareuloh kiban nyang ka taklok dalam azali Allah. La tahruqu aswaral aqdari. Lagée nyang ka geukhot lé Allah, lagée nyan akan teujadi. Dan keujah hana peue tamatô geutanyoe. Tapi namun pun demikian, yue atô cit arah. Binafsika bitadbiri. Geuyue atô cit. Nyan maka geutanyoe tama, tapi tamatô geutanyoe hana taran. Nyoe nyang bahaya. Nah, lagée watée tapike, tapike tatem taran hana, pane teubiet. Ci meunyoe ka taran, nyan ka itu, ka teubiet. Pat teubiet, bak ran peue bak atô? Bak pike peue bak ran? Bak ran mari teubiet. Meuhana taran, hai tu, hai teubiet. Aci neupike lé nyoe peue kon, kon peue nyoe? Boh inoe kon kayém neukalon, boh moto biko, boh moto dam, aci watée jak teunat, meunyoe hana iran, na teubiet boto langét. Lé biko pih meunyoe hana iran jih na, lé Honda pih hana taran, na ijak. Nyang keujeuet neuran mandum ngai teubiet. Jadi geutanyoe beuna, beuna pike ran. Beumatô ran. Nyoe keuh huköm nyang geukheun dalam syariat Islam. Nah. Nyan adil dalam bahasa agama, meunyoe bahasa Aceh peue? Ha? Peue? Adé. Pah. Nyang bahasa Aceh. Sari. Ha? Sari. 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 Ya. Sari, pusare, pusari. Sari. Ha, ka jeuet takheun lé sari. Pulo. Basa Aceh, sama pane basa Aceh. Rata. Rata. Timang. Timang, hana brat wie, hana brat uneun. Meunyoe sare, na nyang singét. Gata sare tanoh nyan gulée arée, nyan timang peue singét? Nah. Jadi, ka na geukheun peuet sagoe timang, na geukheun peuet sagoe sare, na geukheun peuet sagoe santeut. Watée geukheun peue, peuet sagoe? Ha. Basa Aceh, dan na jeuet peugah droe ureuëng Aceh, peugah lam peujuangan Aceh. Jadi, apabila geupeusakét geutanyoe, geupeuhina geutanyoe, geurugoe geutanyoe, itu keuadilan Allah, geutimang geutanyoe ka lheueh tapajoh salah ipat, maka jinoe, ha. Jadi, payah takalon peue buet teuh ka u likot, óh ban geutanyoe kali nyoe hina teuh, rugoe teuh, ataupun talo teuh. Peue na tapeungeut gob ka i likot? Nyan, nyoe basa gob, yaitu beuna ta-eu droe teuh nyang geukheun geuyue lhoh droe teuh, yaitu bak geunaréh céng jih aga, sama dengan tatimang beutôi ngon salah bukan hanya semata-mata pike, ha, harus sesuai dengan aga, maka beuet tauhid hinoe aqlan wa syar'an. Nyan. Jadi, peunutoh tauhid peunan aqlan wa syar'an. Tidak hanya, tidak boleh dengan akal semata-mata, hana imat bak syariat. Nah. Jadi, bak tauhid nyoe aqlan wa syar, maka ubena kitab tauhid nyang ka tabeuet han geupeurunoe ilée ileumé hakikat, ileumé tauhid, ileumé itikeuet. Awai lé geupeuturi huköm syariat, huköm adat, dan huköm akal. Ha, jeuet kalon rata kitab tauhid, hana langsong geujak peurunoe tauhid. Nyoe kheueh dari sistematis nyoe kheueh ilôn cara lôn peurunoe dari lapék aneuk reunyeun, ék sineuk, ék sineuk, ék sineuk, nyoe makna nyang beutôi nyang keu nyang salah, nyang salah nyang keu nyang beutôi. Nyoe peue kon, kon peue nyoe, nyoe kon. Nyan watée neudong bak lapék reunyeun hideh, nyoe droeneuh bak lapék reunyeun. Ah, watée ka neuék keu aneuk reunyeun peutama mantong nyoe tabunoe. Nyoe ka? Teuma pat jinoe nyang nyoe. Ha, teuma ah watée ka neuék sigoe teuk mantong nyoe tabunoe. Pat nyang nyoe jinoe. Oh, nyang nyoe na geutanyoe hinan. Kon nyoe aneuk reunyeun. Nyang nyoe na geutanyoe pat toh. Nyoe keuban ileumé barô ngon ileumé uroe nyoe. Nyoe keuban ileumé bak tingkat mubtadi ngon tingkat yaitu mutawasit dan tingkat munta. Ha. Teuma nyoe ka lôn kira nyoe ka tingkat nyoe di ateueh awan meu'en jih. Jadi, meunyoe meunan tauhid-tauhid nyang teulepas daripada syariat, no way, keubinis. Ha. Tauhid semata-mata akal, contoh lagée Qadariyah dan Qadariyah saboh organisasi bahagian daripada Mu'tazilah. Nah, awaknyan tidak dihubungkan dengan syariat. Hanya akal pikir, itulah dunia sekarang tidak mau berpegang pada hukum agama. Apakah agama salah ataupun memang agama yang masih diridai oleh Allah, yaitu ad-dinu al-Islamu. Innad dina indallahi, ha, al-Islamu ya'lu. Walaupun abéh geutanyoe kali nyoe, yaitu jipabéh ureuëng Islam, bila abéh, berarti Islam geutanyoe hana beutôi. Nyang tinggai, ureuëng nyang beutôi geumeuiman ngon tauhid, geumeubeutôi até bak Allah, nyan geukeubah lé Allah. Ya, nyang iman geutanyoe hana beutôi, agama geutanyoe hana beutôi, nyan kilée bak awai maté. Nyang beutôi iman ngon Allah, nyoe Allah nyang peulihara, lagée contoh Nabi Muhammad, Allah nyang peuseulamat. Nyoe kheueh geukheun iktikad. Peunutoh ha, nyan iktikad dalam bahasa agama, dalam bahasa Aceh peue? Ha? Nyoe bahasa Aceh peue? Yakin nyoe bahasa agama. Bahasa Aceh peue? Bahasa Aceh peue? Ha? Bukon ureuëng Aceh lé peue? Lam bahasa Aceh peue? Ha? Lam bahasa Aceh peue? Nyoe peue? Ku, hai Teungku hai. Nyoe pat ka tapeuragah hari mantong ngon peue? Ku. Takue lam ha, kon takue nyoe. Mun ijani Hakikat makrifat. Menurut syariat, menurut hakikat hanya Allah, tidak ada pada makhluk kecuali bagi orang yang yasya. yasha Allah. Jadi, bèk peugah-peugah hakikat, geutanyoe meugadoh meuhakikat, pajoh bu bunoe hana mampu. Hakikat tu rukok nyang 5 minèt tibak. Hana teupeu. Gadoh peugah hakikat, oh, kamoe ureueng hakikat nyan ureueng syariat. Geutanyoe hanjeuet, beumeusapat bandum beuh. Adat geutanyoe beuna. Syariat geutanyoe beuna. Tarekat geutanyoe beuna. Nyan bandum beumeusapat. Nyan barô geukheun hakikat syariat. Meunyoe saboh-saboh bunoe hakikat adat dan nyang hakikat hakiki hanya Allah. Ya, keucuali barô na geubi seubahagian lé Allah Taala, yaitu keupada, yaitu hamba neuh nyang ka geutu'oh lhôh keudroe geuh. Maka geutanyoe, óh geulhôh lé gurée, nyan jih nyang paih keudeh bak WC tanyoe jak. Nyan jih nyang paih keudeh bak lueng tanyoe jak. Nyan jih nyang paih u yup moh keudeh. Nyan jih nyang paih keudeh rumoh. Nyan jih nyang paih keudeh lam kama. Maka maséng-maséng ho nyang geutunyok gurée teungoh bék bantah. Nyoe geukheun taat dalam bahasa, bék bantah gurée. Nah, bermakna hana tabantah gurée, hana tabantah ulama, berarti hana tabantah rasul. Hana tabantah rasul, berarti hana tabantah malaikat. Hana tabantah malaikat, berarti hana tabantah Allah. Nyoe kheueh geuyue lindungi ulama geutanyoe, geuyue jaga, geuyue hiroe. Karena nyan deungon meuninggalnya ulama, hilangnya sebahagian ilmu. Nyan ulama geutanyoe ban neuwoe bak Allah. Soe taneuk mita geulantoe? Hana teusoe mita geulantoe. Nyoe pat lom. Teuma droeneuh hanjeuet keu geulantoe? Jeuet. Dengan catatan yakin kepada Allah dengan ilmu tauhid. Mengerjakan yaitu rukun Islam dengan yakin harus ada ilmu tauhid. Semuanya harus ada ilmu tauhid. Dengan adat harus ada tauhid. Syariat, semuanya nyoe ban lhée mandum membutuhkan. Lam tauhid beujeuet tapasoe tasawuf. Lam tasawuf beujeuet tapasoe tauhid. Dalam fiqah beujeuet tapasoe tauhid tasawuf. Dalam tasawuf beujeuet tapasoe yaitu tauhid dan fiqah. Meunan cit lam kitab nahu, lam kitab sarah beujeuet tapasoe cit ata nyan. Nyan, tapi meunyoe tasawuf bak tasawuf, tauhid bak tauhid, fiqah bak fiqah, nyan la yukiru nyan. Nah, ka. Teuma hana neutanyong ngon tabunoe meusikrek pih. Peue tobat teumanyong payah lôn peurunoe, ci neupeurunoe that cara teumanyong. Nah, beutôi, Gurée. Ah, jeuet. Nyoe pertanyaan kombinasi donya ngon akhirat. Bunoe peue-peue nyang ka Gurée peugah, nyang ka teujadi keu geutanyoe meumandum, peue seunang, peue susah, segala macam, nyan tanda keuadilan Allah. Cuman hana sanggob tabuktikan lé geutanyoe, karena nyan Allah nyang leubeh teupeue. Ya, teumasok bunoe ureuëng nyang meuibadah geutiek lam neuraka. Peue nyoe keuadilan Allah? Nyoe pakon? Karena watée peubuet hana iéleumé. Nyan mandum teujadi karena keuadilan Allah. Nyoe keumbali keu dunia. 10 orang terkaya di dunia kon ureuëng Islam. Nyang peurtama jeuet tabaca, nyang keudua memang nyata. Donya limat di ureuëng kafé. Alheuh nyan ureuëng-ureuëng nyang cerdas di ateueh donya nyoe, ureuëng-ureuëng nyang carông, ureuëng-ureuëng nyang lisek, ureuëng-ureuëng nyang paleng sulet adalah kon ureuëng Islam. Nyang menjadi pertanyaan, pat keuadilan Allah, Gurée? Artinya, peue na hikmah likot nyan? Nyan pertanyaan ulôn. Jadi dalam pertanyaan lôn perbaiki bandum. Ya. Ha? Tanyoe neupeugah donya ka imat lé kafé. Pane nyoe? Nai peugöt donya jih, na meukeujih-keujih mat. Nyoe dalam bentuk untuk geutanyoe gurèe tameurunoe. Jadi bahasa jih, bahasa kamoe. Kon, maka lôn peugah lôn perbaiki, bèk yo, nyoe lagèe kan lôn dhôt nyoe. Ha? Lôn peubeungèh droe, lôn keudroe. Secara adat, awak kafé nyang secara hakikat Allah Ta'ala. Bèk yo nyoe. Ha. Oh, teuma masalah ureueng kaya, ureueng kafé. Karena Allah Ta'ala bersifat dengan Rahman. Karena sifat zat Allah bersifat dengan sifat Rahman Allah tidak pandang bulu. Sampai glang lam tanoh nyan peue kaya peue gasien jih, kaya glang lam tanoh peue han? Kaya, teuh dali bukti kaya glang lam tanoh. Hana pernah ada. Watèe toék keunoe donya iboh, nai toék lam tanoh. Ha? Hana. Hai teumajoh keudeh lam tanoh, peukah lam tanoh itu. Pupuk keunoe luwa. Nyan teupo roh. Nyang seubeuna jih adat jameun kan cit ka lagèe nyan geuatô lé Allah Taala. Meunyoe hana, pakon teuma adat meudeh keu ka trép sidroe mantong geupeugöt, yaitu manusia ngat jeuet keu agam teuh bandum. Jadi lé ureueng inong pat lahé geuh? Mi droeneuh pat lahé neuh? Ha? Lé ureueng inong pat lahé geuh? Bak ureueng inong. Lé geutanyoe ureueng agam pat lahé teuh? Teuma lé ureueng inong pat lahé? Tadi di geutanyoe agam lahé bak ureueng inong, lé ureueng inong lahé bak ureueng, nyoe dor geukheun. Nyan, hinoe meurumpok dor tu. Bermakna Siti Hawa lahé bak Nabi Adam. Nabi Adam inong peue agam? Meunan ureueng inong lahé, nyang keu bèk neudhôt kamoe droeneuh, hana kèe hana droeneuh, nyan bèk nakheun. Ha, i kamoe jeuet meukheun, meuhana Nabi Adam ureueng inong tan. Kamoe sagai na. Ha. Nyan bèk nakheun meunan, teuh watèe nyan kan woe bak peurumoh nakheun lagèe nyan. Nyan hai lôn tanggong lôn. Jadi nyan geukheun dor. Jadi Allah hana lagèe, Allah hana lagèe nyan. Ya. Jadi maka jih ateueh nama nyang nyoe nyan bantung kon. Nyang kon nyan keuh nyang nyoe. Nam phom. Hana phom. Ha. Peue mantong nyang terbeusit dalam até, dalam pikeran, ateueh nama terbayang itu terbayang, keunan lagu keunan, yaitu dibayang-bayang. Nyan bandum kon. Nyang nyoe pucit, nyang keu nyang kon. Nyang nyoe peue, nyang nyoe Allah, nyang keu nyang kon nyang geutanyoe bayang. Cuman peue nyoe nyang kon, peue kon nyang nyoe. Payah tapeuglah keudroe, tadi meunyan han teupeutanyong. Jadi hana peue tabayang Allah Taala meujaroe maki meumuka di langèt di arah di Lauh Mahfuz dan di Palestina dan yaitu di Bukit Tursina ataupun yaitu di alam lahut. Nyan hana peue tabayang, nyan kon. Nyang nyoe pucit, nyang keu nyang kon nyang pikeran teuh, nyang keu nyang nyoe. Nyan iteumeung peue han. Nyan peunutoh beuh. Nyan, maka lôn peugah ureueng droeneuh cok. Ha, jalan cok peunutoh inoe teuk. Meunyoe hana geubuka jalan, kiban bunoe janji? 103. Nyoe pat si arus, nyoe jalan. Salikin orang yang berjalan di atas jalan. Manakah jalannya? Ihdinas siratal mustaqim. Inilah jalannya. Kitab tauhid, jalan menuju mencari tahu tentang sifat, nama, dan perbuatan Allah, tentang la ilaha illallah, tentang zat Allah, nyoe bèk tak meurusan. Nyoe ka geukheun lé Nabi, "Tafakkaru fil makhluk, wala tafakkaru fil," nyoe dalam Al-Quran kiban geukheun, "Tafakkaru fi khalqillah, wala," nyan ilôn han jeuet lôn sabab hana lôn eu Quran, nyan urusan droeneuh, droeneuh baca Quran, ilôn hana. Nyang keutujuan tabeuet kitab nyoe. Nyan, tapi nyoe wajéb beujeuet. Nyoe ata Teungku Ibrahim Luka, ata malam nyoe sagai lôn tunggai teukeudi pajan-pajan na umu panyang droeneuh, umu panyang lôn, kadang na lôn jak lom keunoe, yaitu wa fa ayyusibana. Nyan adalah fi mahdhil, nyan fadlillah inan maksud jih. Teuma wa yu'adzibna fa bi mahdhil, na panyang. Nyan ban cara sayang geuh keu geutanyoe, ureuëng likot, ureuëng bangai, geusayang keu geutanyoe lé Teungku Ibrahim Luqani untuk ngat jeuet teuh ata matan sanu geupeutu'ét, peue geupeuturi. Geupeutu'ét. Geupeupa, ha, meunyoe basa gob geupeusingkat. Nyoe basa Arab, nyan keuh matan hai basa Arab. Geutanyong apa nyoe ureuëng Arab? Nyoe kan? Sebab ti uroe na tameututoe basa Arab. Nyoe watée si kaméng nyoe pih kana basa Arab, leubeh sikin siat. Watée jak u mon pih ka meututoe basa Arab, na sabon mah. Nyan sabon basa Arab, sikin basa Arab, bèk pike basa Aceh. Nyang keujeuet geutanyoe ureuëng. Ya, jadi maka jih nyang hana, nyang keuh nyang na. Jinoe, sabab le jinoe jak peubangai geutanyoe, óh ban ka hana deuh Allah ipeugah hana, nyoe nyang bahaya geutanyoe. Nah, maka di dalam Al-Quran geupeugah, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Dari ayat nyan, yaitu iteubiet bak, yaitu babah ulama sufi, "Man arafa nafsah faqad." Nah, nyan nafsun nyan. Nyan daripada nafsun menjadi nafsah, daripada nafsun menjadi nafsi, daripada nafsi menjadi nafsiah. Nyoe maséng-maséng muphom. Muphom nafsun saboh, muphom nafsi saboh, muphom nafsiah saboh. Dan muphom nafsah saboh. Maka jih wujud dinamakan sifat nafsiah. Ya. Wujud dinamakan, yaitu nama sifat itu nafsi, nafsiah. Pakon han geukheun sifat nafsun? Pakon han geukheun sifat nafsi? Peue meucéh beunafsiah hari? Nah, maka jih wujudun, wujudi, wujudiah. Wahidun, wahdah, wahdani, wahdaniyah. Nyan nyapat teuk meurunoe, meunyoe han geupeurunoe, nyan sidroe tanpa blah mieng nyoe, sidroe tanpa blah mieng jih ngon timang. Nah. Takheun geuklik, nyang peue keuneuk klik mah hana dok geuh. Meunyoe klik hana dok, kan, ka jeuet keu buet. Jadi, meunyoe taklik, na deuh keunan mak. Nah. Na deuh. Neudeungoe beugöt teuk papat nyan peureulèe neutanyong, neutanyong kira-kira neutanyong droeneuh nyang bèk ék lôn jaweueb. Beuh? Ha. Nyang hana teumeutinthong lôn yue. Nyan keuh nyang lôn peugah, nyang hana nyang keuh nyang na, nyang na nyang keuh ha. Jadi alam nyoe na. Tapi pada hakikatnya tiada. Yang ada pada hakikat itulah nyoe keuh maka di balik bunoe, di balik wujud Adam. Bukanlah wujud. Ya. Adak sengkira lawan wujud bunoe la wujud, itu ada lawan. Tapi sekarang lawan wujud Adam, berarti memang tidak ada lawannya. You understand? Meuho? Na meuho? Meunyoe meuho mantong hana meupat, hana jeuet keu buet. Beumeupat, na meupat. Nyoe berarti, ho, kau jodoh. Jodoh pat, kah na meupat. Bukan meuho mah na meupat. Bisa dipahami? Nyang hana bisa, na drop limpeuen-limpeuen di neupeugah. Nyan kan tu'oh. Jadi, meunyoe meuho nyan gohlom teuntèe meupat. Meunyoe ka meupat, nyan ka meuho. Hôi jak, jodoh, pat, hom. Ya. Maka jih ureueng kheun hom, ureueng kheun hom, ureueng kheun hom, nyan keuh nyang ureueng carông. Maka bunoe janji ureueng bangai nyang keu nyang carông. Nyoe bukon kon punyoe. Nyoe ka? Boh nyoe lé ureueng bangai carông. Neuakui. Neuakui ureueng bangai carông. Ureueng carông neuakui bangai. Memang biet-biet droeneuh saban lagèe nyan. Toh bukti ureueng bangai carông. Pat Allah hom, kiban Allah hom. Nyan peue? Teuma meunyoe pat Allah hideh di aras, pat Allah hideh di Sidratul Muntaha, pat Allah di Bukét Tursina. Berarti ka keuneuk kheun lôn bangai. Kami teuma peubangai lôn. Wah. Nah, jadi bermakna hom Allah itu sendiri yang mengetahui yang lebih, maka jih Allah sifat ilmu bukan makrifah. Yang makrifah pada makhluk. Yang makrifah pada Allah ilmu. Boh, na ikab lam pikeran nyan. Kadang meuabah tan neuhah kebaikan. Boh neuakui lé ureueng bangai nyang carông. Ureueng carông nyan bangai. Pat Allah, hom. Kiban Allah, hom. Nyan peue ureueng. Maka jih ureueng pungo bèk takira bangai. Ureueng pungo bèk takira bangai. Peue cit ureueng pungo, payah takira. Nah. Ka. Jadi nyoe nyang ka lagèe nyoe, nyang ka positif, ka konkret, ka meuikat lam dada droeneuh keudeh bak Allah neulakèe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Lagèe nyang ka neupeudeungoe bak punyueng lôn, ka neupeuteumeung bak pikeran, neulhat, ya Allah, dalam hati lôn bèk neupeutuwoe seulamanya, seulama mantong hayat dikandung, oh, kon dikandung peuruet. Maka jih deungon wa fi anfusikum afala tubsirun, le ureueng peugah pada diri kamu. Kenapa tidak kamu perhati? Padahai pada jiwa, pada nyawa, pada dirimu, tahukah engkau bagaimana bentuk nyawa? Di manakah kedudukan nyawa? Na peue hana bak tuboh geutanyoe nyawa? Peue jeuet takheun na, meunyoe na aci peuleumah. Aci peugah, pat tahiduek, peue bak teuôt, peue bak ulèe, peue bak mata, peue bak iku, peue ci, pat tahiduek. Nah, boh meunyoe na nyawöng bak tuboh teuh pakriban? Kiban beuntuk nyawöng? Ah, ban hana tu'oh. Ah, berarti geutanyoe ureueng carông, ka na carông pat lam sagoe nyoe neu. Droeneuh neutueng teuk bangai mandum. Berarti tajam ulèe geuh nyan bak droe. Meunyoe meunan pat tateupeue geutanyoe na nyawöng? Karena na tanda, boleh. Apa tanda? Tanda-tanda bergerak dan sebagainya. Iya. Ya, ya, ya. Nyan baru beutôi. Allah, karena Allah na cipta sesuatu, na tanda. Ah, nyan beutôi. Nyan ka tajam geubi, ya Allah, neubi beuteutap beujeuet keu gurèe ureueng nyoe. Nyan ureueng droeneuh nyang hana jeuet, meurunoe keudeh bak gurèe jih, pat meurunoe. Ya. Sama dengan bak geusampôh lé kak teuh, hinan tatu, bak geusampôh lé kak teuh. Peue geusampôh lé kak teuh? Kak teuh tukang sampôh. Kak teuh sampôh. Geusampôh lé kak teuh. Ha? Hana teupeu. Hai dali. Dah kampung. Hai li ka nyoe sampôh basa Aceh. Cuman dah. Jadi kak sam. Hai kon le geutanyoe watèe beungèh-beungèh alah hai geureuda sampôh. Na bah na dakeu. Hangku. Nyan na teupeu. Ilôn lôn peugah lagèe nyan, lôn lakèe bak Allah beugeubi keuceurdasan cara teumiki utak geutanyoe, nyan tujuan. Nyan tujuan lôn. Karena hinoe bak tauhid akal harus peunoh. Akal harus normal, namun pun tidak jenius. Tapi harus normal. Meunyoe geutanyoe hana taci puta-puta keudroe teuh, peue nyang takalon ngon mata, peue nyang tadeungoe ngon punyueng, beu-ék taseurab beudeuh Allah ngon até dari Allah, karena Allah, kepada Allah. Nyoe nyang geukheun deungon tafakkaru sa'ah khairun min ibadati sab'ina. Hana jeuet ni. Oh, taban cit ilôn, ilôn pih tan jeuet. Siat taseumiké leubeh gét daripada taseumayang sunat 70 rakaat, maka jih di jinoe ureuëng mat ngon hadih nyan hana lé payah seumayang. Ka jipeupako-pako droe mantong lagée itu meunan keunong taun. Asai ka troh watée seumayang, ka lheueh seumayang. Padahai maksud hadih nyan kon meunan. Seumiké peue nyang tadeungoe, peue nyang takalon, peue nyang tacôm, peue nyang tarasa, peue nyang taseutôh, peue nyang tadeungoe nyan bandum, seumiké lagée nyang troh tamakrifah minallah, billah, ilallah, seumiké nyang lagée nyan. Ya, jadi kon tafakur hana lé payah seumbah, itulah aklun harus dimat oleh céng syariat, itulah beuitueng lé syari, bék hanya deungon akal semata-mata. Nah. Sang ka jeuet nyoe, meunyoe tapeugah panyang laju-laju. Aci neutanyong laju peue nyang han jeuet lôn, nyang keuh nyan nyang bék neutanyong. Jadi, nyoe syarat teumanyong beu nyang jeuet lôn, nyan keuh neutanyong, dan beu nyang han jeuet droeneuh. Kiban kaum mak, peue na peureulée tanyong hana? Kiban. Jadi lagée haba Abu peugah bunoe, sebagai argumen ataupun bukti, geutanyoe tateupeue na nyawöng, itulah dengan sebab bergerak dan diamnya, maka dengan sebab bergerak dan diamnya dunia, ada yang menggerakkan, itulah Nah, siapakah meunyoe jinoe secara syariat ataupun adat yang menggerakkan tuboh geutanyoe? Nyawa. Meunyoe meunan, siapakah yang menggerakkan, merubahkan alam? Allah. Ha, maka lôn peugah bunoe, geumpa nyan teuntra Allah. Allah nyang yok-yok donya, ék geuyok-yok kana droeneuh nyan nyang, Allah nyang peugét angén. Maka bak geutanyoe meunyoe bak mata, bak ayat, "Wa fi anfusikum," nyang lôn peugah panyang. Ya, nyoe pat ié, nyoe pat apui, nyoe pat angén, nyoe pat tanoh. Maka bagi ureuëng nyang meuileumé hakikat, gadôh jafa ié, apui, angén, tanoh bak anasir nyan uroe teupeu. Tapi nyoe meunyoe tajeulaskan hinoe panyang, hinoe panyang, hinoe panyang, mandum hinoe panyang. Maka hinoe na panyang, na paneuk, maka jameun watée tabeuet-beuet, watée mat, padum deut. Sampoe ujong paneuk peue panyang. Meunyoe tapeugah panyang, meunyoe tapeugah paneuk, kiban cit tajaweueb. Tajaweueb paneuk pih bék, panyang pih bék, bah hina iduek keudroe jih. Alah. Jadi, meunyoe paneuk pih bék, panyang pih bék, itulah khairul umuri ausatu. Ha, maka geutanyoe ukeue that pih bék, likot that pih bék, peue cit di teungoh teu. Ya, tapi kamoe watée jameun éh-éh meulasah, watée lheueh beuet éh-éh rumoh beuet, hana meutem éh teungoh. Meunyoe jak soe nyang teungoh imam mo, soe nyang binéh, hana teupat éh. Hai kan ya teuh imam mo. Ikei han pih teungoh imam mo. Padahai geutanyoe tamita jinoe cit atai teungoh. Gara-gara nyang teungoh keuh maka geutanyoe meh mo. Peue teuma na atai teungoh? Peue teuma atai teungoh? Nyang teungoh peue atai? Peue atai? Blah nyoe Mu'tazilah atau Qadariyah, blah nyoe Jabariyah. Ahlussunnah, bèk neugamba ka tai teungoh ata laén. Droen gamba ban tapeugah tai teungoh ka jeuet teugamba tai teungoh laén. Peue teuma nyang na i teungoh-teungoh? Peue teuma nyang na i teungoh-teungoh? Peue teuma nyang i teungoh-teungoh? Nyang i teungoh-teungoh jarôm. Jarôm. Yaitu huköm. Nyoe céng jameun beuh. Hinoe ôn céng, hinoe boh céng. Hinoe teungoh-teungoh. Meunyoe singét keunoe. Meunyoe singét keunoe. Nyang i teungoh-teungoh teuh. Nyoe wéng wot. Nyoe, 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 nyoe. Hati harus timang, beucot keu walaupun teuk fiqah na sigoe wie sigoe uneun, tauhid na sigoe wie sigoe uneun, meunan cit tasawuf. Tapi nyoe beutimang deungon alif lam lam ha. Allah. Apabila na merasa keraguan, serah kepada Allah, berdoa geutanyoe deungon zikir geutanyoe. Zikir riasah. Riasah nyan lakée bantu bak Allah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Nyan iyyaka na'budu kiban meunyoe ngon basa Aceh. Iyyaka nasta'in pakiban basa Aceh. Gabah cabot. Peucat kisé. Hana teupeu. Saban gailong cit. Gabah cabot nyan bagah bacut. Peucat kisé cepat sikit. Itu saban labek gita. Nyan teupeu nyan. Bahasa balik tiga. Gabah, gah ba, ba, bagah. Lhée geuba, lagée takheun makéng, makéng meng ka, ka, kaméng. Teuma meunyoe tang Nabi, tang Nabi, ti na bang, bang na ti, bina, nyan padum geubalek. Nyan untuk latihan kecerdasan, untuk wawasan seumiké. Nah, supaya sifeuet geutanyoe na fatanah dalam bahasa Arab, dalam bahasa Aceh, dalam bahasa Aceh, dalam bahasa Aceh, dalam bahasa Indonesia, lise. Bahasa Aceh lise. Karena hinoe lam kitab tauhid tu watée keunong bak salah saboh daripada sifeuet Rasul na sifeuet nyang namanya fatanah. Maka Nabi lise. Beda ngon carông, meunyoe carông hana lise. Nah. Ih, bunoe janji. Kiban droe gohlom habéh teujaweueb, bunoe puta droe neutanyong habéh. Peugah bunoe, gurée, meunyoe rot agama bunoe peue-peue nyang ka teujadi keu geutanyoe nyoe, nyan tanda keuadilan Allah, gurée. Teumasok bunoe ureuëng nyang beuribadah, geutiek lam neuraka lé Allah Taala. Peu kheueh Allah Taala salah? Hana. Adé-adé Allah pakon, karena ureuëng nyang geutiek lam neuraka geumeuamai, padahai ureueng meuamai geuh nyan, geumeuamai ngon hana ileumèe gurèe. Jadi meunyoe lagèe nyoe keuadilan Allah, lôn tanyong, di dunia nyoe ureueng-ureueng nyang carông nyoe, ureueng-ureueng nyang licik, nyang carông, ureueng-ureueng nyang carông seumeungeut segala macam, teumasok ureueng nyang peukaya siplôh di dunia nyoe, ureueng nyang kon ureueng Islam. Jadi nyang jeuet keu peurtanyaan, pat tanda keuadilan Allah nyan? Hikmah geupeugah lé Allah Taala lagèe nyan. Tanda keadilan Allah, Allah memberikan kepada siapa saja dia yang ada, yaitu ikhtiar dan iktisab, yang dia memilih kaya dan berusaha untuk kaya. Sedangkan geutanyoe hana tapiléh kaya, maka hana taberusaha untuk kaya. Sedangkan geutanyoe tapiléh tauhid, tapiléh fiqah, tapiléh tasawuf, maka taiktisab, berusahalah untuk, ya, karena Allah Taala sifat rahim, geubi kepada sesuatu, ha, maka soe nyang lakée, peue nyang lakée, nyan akan geubi. Teuma karena nyan tetap silih berganti. Nyoe ukeue nyoe lheueh prang nyoe, meunyoe meunurot prediksi lôn daripada teungoh gurée lôn, teutap Islam nyang meunang. Walaupun geutanyoe ka abéh phak, tapi tinggai teuk Islam ureuëng nyang kong nyoe hinoe nyoe geukeubah lé Allah Taala, hinan teuk geubri keumeunangan, walaupun tinggai lhée. Nah, nyang keujeuet jinoe geutanyoe hinoe beuyakin nibak tanyoe. Bandum bak Allah Taala. Ya, sedangkan meunyoe jameun keureuen keudeh watée nyan, droeneuh gohlom na, nyoe ilôn ka na sajan ureuëng nyan. Ilôn na ngiring peuté Al-Farabi, Al-Kindi nyan. Ya, Ar-Razi nyan, ka na filosofis Islam nyan. Ka na saboh masa, masa Hulaku jameun seujarah watée masa nyan. Karena awaknyan paleng iri hati kepada yaitu kemakmuran negara Islam dan ureuëng Islam dan segala macam. Sehingga awaknyan dipeugét untuk putar balikkan fakta. Sehingga ubena ata geutanyoe Islam, ubena kitab-kitab jibloe mandum keu awaknyan abéh banu ubena pat nyang na icok. Nyan, na nyang sisa-sisa nyang han bi tinggai gudang-gudang kitab nyan itot bandum ka abéh na, ho taneujak ka abéh itot nyan. Jinoe ka troh cit nyan masa lagée nyan. Sehingga watée nyan, jibeuet ata geutanyoe, óh lheueh ibeuet ileumé ata geutanyoe, meupeugah ata jih. Na teuingat na seujarah masa keurajeuen Hulaku? Nyang hana teuingat na meurunoe lé keudeh. Nyoe keuban jinoe masa nyang geukheun masa Dajjal. Dajjal itu maknanya itulah kezaliman. Nyang mat gayam. Nyang geukheun dajeue buta siblah, blah teuh. Blah rot u, ha, blah rot aga, blah rot tau, ha, teubleuet rot ekono, teubleuet rot pangkat jabatan, kekayaan dan, tapi geutanyoe hana taba keudeh. Geutanyoe tambat haba nèk teuh. Karena lé nèk geutanyoe jameun ka geupeugah geutanyoe pakaian nyang bak tuboh. Harta nyang ka tabajôh. Peue kheun? Makanan. Rezeki. Harta nyang na tatroh. Bermakna pakaian nyang bak tuboh teuh, watée maté, saboh mari, lhée boh mari pakaian nyang na bak tuboh teuh peue? Nyan keuh. Teuma makanan nyang ka tapajôh, itulah ilmu dan amalan. Ka memang haba ureuëng jameun watée tapike pakaian geutanyoe, bajée teuh. Watée maté lhée boh mari pakaian teuh na, keucuali awak Cina, yak boh beudé ngon sikrek, ngon teleweng, ngon tibak Tuhan. Negosiasi. Nah, makanan nyang ka tapajôh, nam gunca-gunca takeubah meuton-ton lampôh teuh dan toko dan segala macam. Watée tamaté na soab. Maka jih lé ureuëng Islam, "Ad-dunya mazra'atul akhirah," geumita donya óh hat mantong, yaitu tapajôh makanan kon keu droe. Tapajôh makanan hanya keu bék deuk, kon keu droe. Geutanyoe pajoh makanan meuh gohlom troe. Jadi sifeut tasawuf pajoh makanan kon keu troe, keu bèk deuk. Geutanyoe pajoh makanan keu troe. Meunyoe gohlom troe, hana piôh. Ha. Maka jih makan sebelum kenyang, berhenti sebelum. Nah, maka jih geutanyoe harus seudia hujan sebelum payong. Ha? Seudia payong sebelum hujan. Ya? Seudia payong sebelum hujan. Seudia hujan sebelum payung. Itulah makna qidam. Tadi kita telah jelaskan makna wujud. Di balik wujud, adam, bukan lau. Ini qidam. Lawan qidam, di balik daripada qidam, hudus, ha, sekarang coba pikir dengan akal yang waras. Yang ada rannya, bukan hanya pikir tidak ada ran. Siapakah duluan ada hujan dengan ada payung? Ha, kalau hujan dulu, jadi sedia payung atau sedia hujan? Ha? Masih sedia hujan, masih sedia payung? Sedia hujan. Sedia payung bila hujan. Jadi, meunyoe hana ujeuen, maka jih itulah qidam Allah. Makna qidam seudia dalam bahasa itam punggong. Nyan teupeu bahasa itam punggong. Bahasa Melayu. Hai meunyoe ka Melayu, ka itam punggong. Melayu, Melayu. Hai meuteumé. Hai geutanyoe ateueh nama Asia Tenggara mandum rumpun Melayu nyang bèk tapike adak geutanyoe Aceh Melayu cit, bèk tapike pakriban bakal lagèe nyan tantang keu gob padahai keudroe teuh. Geutanyoe nyoe adalah termasuk bahagian daripada Asia Tenggara, adalah rumpun Melayu. Maka bèk tueng inoe rumpun Cindun. Itu rumpun peunyakét. Geutanyoe leubeh gèt rumpun payun. Rumpun paya. Hana payah tausaha, hana payah tulak tinggai pok-pok sagai. Ka urusan am. Hai nyoe. Napa, napa? Maka geutanyoe pakon dalam kitab fiqah geupeugah usaha nyang paleng gèt adalah usahi tanda. Usaha tani, karena tani langsung dengan Allah. Tidak ada perantara dengan hal yang lain. Kalau kita bertauhid, itulah pribumi kita, jangan kita berikan bumi kita kepada. Nah, meunyoe geuh hana peutani, deuk jih mandum awaknyan. Maka itulah kita kenal Allah. Lé geutanyoe tapiléh tani bunoe jak u blang pula padi, jak u glé pula pisang. Nyan tapisang ngon padi nyoe ikhtiar, ka tapiléh, tausaha. Nyan, deungon tacangkôi tanoh dan yaitu bijéh nyang nyan useuha. Ya, maka jih dalam useuha ada syarat. Syarat watèe tapula bunoe beuteupèh ukheue ngon tanoh, beuna ié beukeunong mata uroe, dan lom beu-ujong uyueb. Deungon meunan? Ha? Oh, uram uyueb pih jeuet cit. Beuuram lam tanoh. Nyan syarat. Na lé geutanyoe taduek bak peudeh pisang, treung, tapeurayeuk, tapeupanyang, tapeuôn, tapeubungong, na geutanyoe. Ha? Nyan soe po buet? Nyan buet Allah. Jadi geutanyoe langsong deungon bumoe, bumoe Allah. Bak pisang ka geupeugöt lé Allah, geutanyoe Allah peugöt, bak geutanyoe geuyue useuha, maka keu ureueng jameun, meuhana tauseuha pane teuka, tapi meunyoe na tauseuha, adak hana aneuk dara pih nyang janda meuaneuk, meuaneuk na, kan tateumeung. Jurus. Hai ka nyoe meunan. Tanyoe meunan mak kah? Nah, nang keujeuet na watèe ka geusaha, neujok ju keudeh. Nah. Ka. Maka usaha nyang paleng gèt, usaha tani nomor sa, nomor dua usaha dagang. Maka na dalam kitab, yaitu geutanyoe atoran jual beli dalam kitab Islam, semua hukum ada sampai sosial, politik dan semuanya ada. Sampai troh cara peugöt jurông, peugöt jalan, na lam nyan. Maka, wa ahallallahul bai' wa harramar, na undang-undang. Ya, maka na geukheun rubu' ibadat, rubu' muamalat, itu termasuk bahagian ekonomi. Rubu' yaitu munakahat, termasuk pergaulan, hubungan silaturahmi, perkawinan. Rubu' jinayat, itu masalah kalau istilah kita sekarang, yaitu yang dikheun dengan istilah kriminal. Tidak ada seorang pun makhluk yang mampu merubahnya Al-Quran. Kalau ada, yaitu semua tetap dari awal sampai akhir, bisakah pecah belah manusia? Kenapa sekarang banyak pecah belah manusia? Karena diolah menurut keinginan organisasi itu sendiri. Nah, timbullah pecah, maka dalam Al-Quran, "Wa'tasimu bihablillah wa la tafarra-," nyoe geutanyoe muda-muda nyoe lakèe meu'ah. Nyoe ureueng tuha-tuha nyang ka tuha-tuha nyoe. Nyan 'et tingkat tahun, yaitu 70-an mantong bèk ilèe u likot. Nyan aci neutanyong padum boh aneuk geuh lé rumoh nyan ureueng tuha nyan 10. Nyan pakon han 20 aneuk geuh ban 20, seb sigoe geubloe buku nyan dari glah sa sampoe glah tujoh. Ban 10 jih nyan buku ipakèk. Nyoe pukon. Tapi jinoe, Karena kehendak sendiri, ya. Keperluan organisasi. Tapi Al-Quran adakah berubah? Tidak. "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu laha." Ha, nyoe keuh nyang itu na meukat-meukat keudeh nyang jeuet damai ayat nyan. Nah, tapi laba beuna keu lôn tu. Nah, laba mantong meurugoe bèk keu lôn. Nah, man cara guna, sira buka keudè, nyan nafai nyan. Tapi hinoe keudeh bèk neupike gara-gara nafai ayat nyan. Yeh bak Allah neumeulakèe. Lagèe neujaga, yaitu bunoe kalam Allah, kalam Al-Quran, meunan neujaga harta geutanyoe dan geutanyoe dan yaitu anggota kerja geuta. Ha, jadi sira nyan sira sampoe-sampoe peugleh-peugleh nyan sabe. Nyan sabe. Bak Allah, yaitu karena geutanyoe takue mandum, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ha. Ha, meunyoe soe nyang nyan teungoh teuingat laju pih. Ha, ilôn na lôn ba cap ngon pat lôn thok meuseuôn keutah eunteuk, ilikot lôn pat tukang lakèe eunteuk nyang na jinoe neubri cu jinoe. Ha, jinoe peureulèe bata ilôn 10 ribèe, yum sineuk 700. Nyan neuboh bak droeneuh bèk le-le keu lôn neuboh, 180 tang ka jeuet. Nyan hana payah le-le ari. Ha, ilôn neubi pih jeuet, han neubi pih han jeuet. Ha, kan meutem bantu lagèe nyan. Ha, eunteuk likot lôn, pat neujok, pat bak gurèe lom. Enteuk bandum ubé nyang na hinoe keudeh peutaho enteuk mandum bak abah. Hinoe pih jok keudeh bak abah, soe-soe na hideh na bak Teungku Din. Ha, bak adék gobnyan, enteuk keudeh peutaho bak gobnyan. Ha, nyang na jinoe, nyan neujok ju jinoe, nyang hana jinoe neujok ju cit. Nah, nyan keu pageue, hideh, ka lôn cako-cako ureuëng hideh. Nyan, berarti pageue ka lheueh lôn peugöt sikhan. Peugöt buet droe lôn, plah kayèe nyang meunyoe neukalon bak putô buet droe lôn. Hai geutanyoe hana péng. Nyan, tapeubuet keu droe taju. Nyan, teuk padum nyan siga minggu meuteumé keureuja 2 jeuem, ka keu 2 jeuem. Nyan, nyang tiuroh meuteumé padum na teuma gadoh jak-jak lagèe beliau nyoe jak jinoe. Nyan, uroe hana pri, malam hana pri, nyang na pri uroe jinoe that uroe hamé. Ngon uroe minggu, laén mandum masoe. Hana masoe beungoh, masoe seupôt. Nyan, meunyoe malam lagèe haba nyoe cit. Nyan, maka neubantu ulôn, hana neubantu pih neubantu, neubantu pih neubantu. Nyan. Man ka han tem bantu lôn. Ha. Nyan, óh lheueh nyan di likot nyan neukeubah péng beuleu lom. Óh lheueh nyan beu-ék neubayeue ongkoh lôn jak keunoe, ongkoh lôn woe lom. Kon hanjeuet meunan? Ka, jadi lagèe haba Abu bunoe, karena lé Allah Taala, bak Allah Taala saban mandum. Nyan, bak Allah hana kafé, hana Islam, hana inong, hana agam, hana uroe, hana malam, bandum sama rata, sama rasa. Nyoe bèk peugah ata awak, ata peuh keuh ie enteuk, nyan. Sabab nyan istilah nyan na, itu moto awak nyan teuk nyan sama rata, sama rata, sama rasa. Nyan. Jadi oleh Allah Taala, siapa yang berusaha, siapa yang mau, tetap Allah memberi. Teuma lé geutanyoe na batas. Nyan. Maka jih, yaitu geutanyoe sijnul, ad-dunya sijnul, ha, wa jannatu lil kafi. Nyang donya nyoe adalah syurga si kafé. Penjara geutanyoe ureuëng, deuh peue han jinoe ureuëng Islam mandum isoe lam penjara. Mandum isak lam, mulai jameun keureu'eun, sampoe trok bak geutanyoe jinoe. Nyan, meunan, lé ureuëng rima, oh, jih ibeuet atu bak Quran, maka ipeugah jih, yang salah, yang benar, Kena bak lagu Rhoma Irama. Nah, peue han? Ah, nyan kalian nyang na deungoe Rhoma Irama tadi, dah. Karena yang salah itulah yang benar. Yang benar itulah yang salah. Nah, jadi yang benar pada agama, pada negara, belum tentu benar. Maka diputarbalikkan, maka yang benar pada agama salah pada. Nyoe keuh nyang keujeuet han leubeh kheun ponih gob itu barangkaho meunyoe lôn kheun keu nyoe kafé, meunyoe keu jih kafé ka keu lôn kafé, maka kalon dilée, maka kheun introspeksi. Jeulaih. Teuma kon ka bèk lé lôn peupanyang jawaban nyan. Nan kon ka meumada dilée. Ha, meunyoe meunan, itu pulang keu gurée Teungku Syaikhuna. Ha, nyang laén kiban. Hinan lé mi kiban. Kan peulaén neutanyong bah-bah droeneuh, droeneuh hanjeuet. Pakon ni Teungku lôn hana galak geulé keu lôn lawét nyoe, roh jih pakon galak, ka keuneuk tanyong gaya. Payah tapeurunoe keudeh cara tanyong. Jadi, Tameulakée sigoe teuk, "Ya Allah, ya Rabbana, ya Saidina, ya Maulana, neukeubah kheueh, neupeulengket kheueh, neupeutaklok kheueh nan zat Droeneuh lam até kamoe, ya Allah, bék neupeutuwoe sabé-sa." Jadi, peue barangkapeue geutanyoe beudeuh ngon mata hati. Ya. Jadi, adak taduek nyoe na Allah sajan geuta, ya, karena geukheun lé Nabi, "Qalbul mu'min baitul," ya, jadi qalbul mu'min baitullah harus ada nama zat ataupun nama sifat ataupun nama perbuatan, semua itu milik Allah. Bék na rasa-rasa nyan ata geutanyoe. Nyan, teuma kon jeuet tapeugah peue barangkapeue ata Allah. Teuma miseue lôn jak lôn u rumoh droeneuh na moto. Lôn tanyong, nyan soe po moto? Allah. Moto Allah. Nyan soe po inong? Kiban. Nyan hai tamata lagée nyan. Nyan hai tamata. Maka na jinoe seubahagian nyang ureuëng Islam atra Allah, maka jeuet meutuka-tuka peurumoh, jeuet meutuka-tuka rumoh, nyan kana atra, geutanyoe bék takeunan beuh. Geutanyoe na syariat. Nyan atra haki. Cuntoh lôn peugah, nyoe ureuëng tuha-tuha nyoe lagée pat bunoe lôn duek ngon Abi, ho Abi ra bunoe. Nyan. Kon na istilah geutanyoe mita ôn kayée muda. Teungoh-teungoh lam gampông ka tuha gampông geutanyoe. Na glé tacah, yaitu meunyoe dalam kitab geupeugah inan jak peuudeb tanoh maté. Meunyoe dalam bahasa kitab. Nyan keuh nyoe atra Allah, meunyoe bahasa Aceh takheun rima po Allah. Nyang hakikat, tampakat geutanyoe meudua ploh teuh. Nyan, cok peue nyang mungken kala nyan, cok beukai eunteuk peue thon sigoe minggu, 10 uroe sibuleuen, jak keudeh, jak ceumo. Aban ka tacah, ka tabagi 10 teuh bunoe. Ék tacah umpama jih sihektar, ataupun 20 ranté, 10 teuh bunoe, óh watée tabagi dua-dua ranté, óh watée ka dua-dua ranté sapo, nyan soe po atra takheun. Soe po atra takheun. Atra lôn. Ah, beutôi Pak Abua, beutôi. Ah, nyan seucara adat. Nyang hakikat, jadi meunyoe takheun atra Allah, kiban óh watée jak gob, jeuet tapoh, jeuet tatham. Ha, kana atra, lagée geutanyoe bunoe ramé-ramé. Cok aju. Kana atra Allah. Jadi, óh ban ka geutanyoe seucara adat, nyoe basa nyoe kheun agrari. Ya, nyan atra geuta. Nyan payah takheun atra geutanyoe, meunyoe tapeugah atra Allah, habéh teuh. Ha. Tapi lam até dari dengan sebab geubri sehat dan geubri niat, geubri teunaga. Maka beurusaha ka jeuet keu milék adat atra geutanyoe. Keumudian, miseue atra lôn, nyoe pat aneuk lôn ilôn, ataupun ureuëng laén, lôn peubloe keu gobnyan. Watée lôn peubloe deungon wa ahallallahul bai'a, deungon undang-undang syari, deungon sép lapan peukara untuk syarat sah jual beuli. Óh ban ka geubloe lé gobnyan, mantong atra lôn, ka atra lé atra lagée nyan ateueh nan atra syariat. Meunyoe bak lôn bunoe milék adat, bak gobnyan milék seucara syari. Keumudian lagée nyan na aneuk geuh, geuda samak lé gobnyan. Watée ka geuda samak geuh, icok warésan keu aneuk. Nyan jih milék seucara tarekat. Adat, syariat, nyang hakikat punya nyan ban geutanyoe tabeuet nyoe. Beuna atra nyan. Maka hana takheun nyan ata Allah. Ha, jadi meunyoe ata Allah, bunoe lagèe lôn ngon gurèe jih, nyan teupeue ata Allah, nyan teupeue inong. Nyan harus kita padu, kita pisah. Bèk tapisah hakikat deungon syari-, nyan. Hinan bandum na, adat hinan, syariat hinan, tarekat hinan. Dalam itulah ada hakikat. You understand? Nyan. Kan, jeuet nyan, berarti pat gurèe nyan ureueng droeneuh meunyoe han jeuet keudeh jeuet meugurèe. Nyan pat keunong, laén pane. Alhamdulillah. Kan nyoe memang, mungkin pertanyaan, rendah-rendahan bagi ureueng-ureueng tertentu, tapi bagi lôn memang na kemampuan. Nyang ka teupeue inoe tanyoe kan, meutani nyan, gèt meutani karena hana tamong hubungan ngon manusia laén segala macam. Nah, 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 nah. Kan secara adat ilèe. Nah. Oke. Secara adat geutanyoe tameutani berhubungan ngon Allah. Artinya, na hal-hal yang terbatasi oleh keadaan. Untuk tapeugèt curang dan sebagainya. Nyan, gurèe peugah bunoe, nyan leubeh beureukat dan sebagainya. Nyan sangat itamong dalam pikiran lôn. Dan lôn teupeue beureukat. Tapi yang menjadi pertanyaan, nyoe nyang gurèe peugah keudua. Gurèe peugah keudua, nyang keudua nyang gèt tameudagang. Memang na tateupeue dari Rasulullah meudagang segala macam. Tapi bukankah tadeungoe-deungoe meunyoe meudagang nyan, meunyoe tajak u pasai nyan teumpat nyang paleng hana gèt di dunia? Ya, karena di pasai nyan le that keucurangan-keucurangan dan jin-jin hantu beulau nyan untuk goda geutanyoe, untuk goda tameudagang nyan inan leubeh rayeuk gurèe. Peue jeuet nyan geuboh lumboi dua nyan. Nyoe meunan jinoe droeneuh mulai uroe nyoe dan singoh sampoe ukeue bèk neujak-jak u pasai beuh. Nyoe meunyoe neujak u pasai leumo pak nyoe. Hai memang nyoe geupeugah pasai, Leubeueng, Palang Mon dan padum boh teumpat nyang na beuet, nyan kota Iblih Setan. Meunyoe tapeugét, tapeuduek jih hinan itu Iblih Setan, barô jih keuraja. Teuma malam paya ban tajak geutanyoe mantong jih hinan. Maka jih dalam ureueng peubuet maksiet jih nyoe, geuyue jak, geuyue meuteukeubi, geuyue meutahlil, geuyue meuzikir. Nah, meunyoe lagèe mata lôn nyoe, karena watèe lôn jak lam pasai, pulom nyoe meupucak nyoe jih, lôn beli, nyoe ka keudeh jak, mantong meunan puta lôn mupok gob inan. Man lagèe mata droeneuh ka hana lé, hana lé lagèe nyan, kan? Sebab sabe-sabe meunan, kan? Biasa. Itulah pada iman. Nah, barô meuiblih geutanyoe apabila hana iman, hana, yaitu bertauhid kepada Allah. Nah, jadi meunyoe ka tateupeue nyan lam kawan iblih. Bèk geutanyoe tapeugah droe teuh keu iblih. Teuma meunyoe lagèe lôn bunoe ban deuh iblih. Ho nyang, nyan kan ka lôn-lôn meuiblih. Teuma dum droeneuh ka han lé lagèe nyan. Walaupun hawa teutat keudeh, kan, toh ka han lé. Nah, jadi maka jih geukheun hinan, meunyoe jeuet tapeulaku, meunyoe han jeuet tapeulaku, jadi meunyoe tajak lam kota setan, meunyoe geutanyoe kuat iman, apakah bisa kita menjadi setan? Tidak. Tapi kalau kita setengah iman, mungkin saja kita tergoda. Nah, jadi dum-dum geutanyoe muda nyoe sang hana peutajak lé, meugeuteumong lé buah jih ka geukhèe. Nah, ka. Jadi masalah jual beli itu bukan hanya yaitu di pasar dan di kota. Karena meunyoe istilah pada dasarnya jual beli itu, kalau istilah sekarang itu adalah barter, hanya tukar barang dengan, itu pada dasarnya, bukan dengan kertas. Yaitu benda dengan benda. Maka jih dalam péng, yaitu nyoe benda méuh itu berharga. Makanya péng Islam dinar dan dirham. Jadi zat itu berharga, zat emas, zat perak berharga. Sekarang kertas itu adakah harganya? Tidak. Cuman nilai. Cuman nilai. Bersih manakah? Tentu saja bersih hukum Islam. Tukar barang dengan barang. Lagée geutanyoe, droeneuh na aneuk dara neuh. Ilôn na aneuk agam, lôn tukar aneuk lôn keu aneuk droeneuh, cok aneuk agam keu droeneuh, cok inong droeneuh keu lôn. Kon nyan keudeh. Maka jinoe kon kai bloe-bloe dum inong. Nyoe peue kon? Kon peue nyoe? Nyoe kon? Jinoe kai bloe dum inong. Tapi meunyoe geutanyoe ka gato deungon Allah Taala deungon hukum pernikahan, yaitu tukar menukar. Maka jih, ya, ilôn lôn kawen ngon aneuk droeneuh. Nyan harôh na prinsip sikap daripada lôn. Lôn ka lôn meukawen ngon aneuk droeneuh sah nikah deungon seb rukun dan syarat. Maka ilôn sebagaimana lôn hargai ureuëng syiek lôn, meunan cit payah lôn hargai ureuëng syiek ureuëng inong lôn. Beuna lam até lôn, yah ureuëng inong lôn, yah lôn. Mak ureuëng inong lôn, mak lôn. Syedara ureuëng inong lôn, syedara lôn. Payah beuna lagée meunan cit aneuk droeneuh keu lôn. Nyan lagée nyan seubeuna jih. Tapi jinoe, óh watée takalon, nah, maka jih meunyoe syedara jameun watée ka geumeukawen lagée nyan, ha, miseue keubutuhan blah nan, ibantu lé blah noe, keubutuhan blah noe, ibantu lé blah, maka jih óh geupeukawen aneuk jameun dua-dua geuh. Antara pihak yah hara barô ngon pihak linto geupeugét rumoh keu ha, nyang meulintée ngon peue? Ngon peue meulintée? Meulintée ngon maleueng. Jameun na geuteujeuet itu jinoe meu'en-meu'en ngon meulintée. Cukup ma, tapi jinoe na malée lom. Meulintée ngon tuan. Meunyoe jameun, nyan lôn peugah maklum tuan tu. Seulama lôn meunikah ngon aneuk gobnyan. Meunyoe ilôn hinoe gobnyan sagoe jih cuh ka gadôh po sagoe dapeuet na nyang po bintéh-bintéh. Hawa teuh taneuk mat jaroe gobnyan na ham reupok. Lé-lé paru ilôn, ima geuplueng lé, han tateumeung mat jaroe pih, han can deungoe gadôh. Calée-lée bacut itu ada lôn paru nyan. Pajan iteubiet su geuh. Ilôn watée keumeuk woe gampông u Peulat. Tanyong bak ureueng inong lôn kiban keuneuk tawoe Peulat. Jeuet, meuboh jak teumanoe nyoe. Kupari geudeungoe lé mak lôn blah deh, lé tuan. Jadi hideh bak man lôn deungoe teuga nyang klik. Ilôn lôn pike ka rhot aneuk lôn lam ma. Tapi watée lôn jak keunan pih teubiet su, "Bèk neuwoe keudéh, peue nyang na, na tapeujeuet ka boh pisang, boh pisang." Ya Allah, hana jadeh ku lôn woe gampông sabe na. Nyan barô lôn deungoe su geuh ngon geutanyoe. Pajan lôn teumeung gubo-gubo geuh, lôn teumeung mat geuh, hana sakét. Nyan hana ho geuplueng lé. Ha, nyan barô lôn teumeung. Nah, nyan ban ureueng awai ngon meulintée. Tapi jinoe meutuka-tuka ék. Nyan. Kadang-kadang ata aneuk, ék ayah. Ata ayah, na peue han jinoe. Ha. Nyoe keuh geutanyoe geukheun meulintée, meulintée ngon maleueng. Cukôp malée geuh ngon meulintée. Teuma keunan itam-itam geutanyoe, pakon nyan mak? Ikat jintée. Padahai ka icipet lé judo, peue han itam, mah geukheun na. Icipet lé meulintée, geukheun ikat lintée. Halo, ureueng jameun. Jih meulin ka geutinggai, geutinggai ntée. Nyan. Jadi bermakna di geutanyoe, meunyoe tani langsong ngon Allah, seulama yoh gohlom na, yaitu ipeulé ie rot irigasi, pat ujeuen, soe bi? Allah. Teuma abang katakan takalon tho ôn padé, keu soe teuingat teuh, keu padé peue keu peue? Ha, ya Allah, geutat sayang padé neubi ujeuen, langsong Tuhan. Tapi jinoe lé geutanyoe, hai komandan, teuh neubi péng keu geutat meukarat. Na deuh Allah ka padok ngon, tapi hideh nyoe hideh bunoe na padok. Langsong, tapi geutanyoe jinoe jak bak toke, toke neubi péng, na deuh Allah. Nyoe ngon ileumèe tauhid tameurunoe beudeuh Allah ngon hati. Kiban cit nyoe taneuk meulakèe jinoe, "Ya Allah, ya Rabbi, lôn peureulèe péng seukian." Neubi keuh neupeutunyok lam até ho nyang taneuk jak bunoe geubi, beugeubi péng keu lôn, peue geubutang, peue geubi mantong. Teuma watèe talakèe péng meunyoe geubi mantong, neutueng? Neutueng? Mantong neucok. Nyak lakèe péng, geujok mantong. Hai jak lakèe péng, geujok mantong, neutueng cit. Kira. Nyang keujeuet nyoe keuh beulisek lôn peugah. Cara geupeurunoe lisek geutanyoe jameun lé nèk teuh geukheun. Nyan, uriek taték lam kulam lham timu. Nyan cara lisek. Jadi nyang geupeugah peue, nyang geutanyong peue. Jadi nyang tajaweueb, jawablah apa yang ditanya. Nyang geutanyong lham, keupeue tajaweueb uriek. Huh? Hai keunan geukheun capli talak bintéh, tapéh keu? Ka tapeugah hana geutanyoe. Nyang geutanyong. Nyang geutanyong tapéh keupeue tajaweueb. Nyoe hana peureulèe beulisek. Maka jih peulitek basa kafé, basa Aceh. Hiem hai peulisek. Basa Aceh hiem. Tak apa. Hai nyoe, hai. Nyoe basa kafé peulitek, basa geutanyoe hiem. Karena poli nyan dalam bahasa Sanskerta berarti jih le. Dalam satu titik itu bisa ditarik ke mana-mana. Dan maka poli, poli itu banyak. Tik itu daripada satu titik dia panjang. Sikrek taglong panjang, dum ho teupat. Na taglong dua krek. Kan nyoe. Nyan, oh, ka jeuet uman. Peue awak biasa apa padimpiu? Malam minggu, Abu. Nyoe bak jeuem lôn paih poh 12 kureueng 5 ka. Mang ka jeuet tapiôh. Ha? Hai jareuem panyang adak jareuem paneuk, adak panyang ilôp sipaneuk ijeungeuk kon jih cit. Tak reuh. Teuma sipaneuk keu jeungeuk-jeungeuk sagai jih. Saya panyang. Dalam, dalam. Abon. Tapi Abon, kamoe lakée keuteurangan Abon masalah bunoe, apui, ie, angén, tanoh. Nyan mohon penjelasan, kurang jelas, Abon. Nyan keuh nyan, droeneuh ka lôn peugah bék neutanyong nyang han jeuet lôn. Lé geutanyoe takeumalon ngon peue? Deuh ngon peue? Hah? Deuh ngon peue? Hah? Nyan beunda ata deuh. Deuh ngon peue? Cahaya. Cahaya nyan peue basa? Indonesia. Pane basa Indonesia nyan. Basa Indonesia terang. Basa Aceh? Peue hai Teungku putrang. Ci peulon nyoe deuh, na deuh ata nyoe. Man ngon peue deuh? Ha? Peungeuh nyang peue atra? Peungeuh nyan seubab nyang neubi lé Allah, nyang deuh ngon peue? Ngon Allah, Allah peudeuh. Peungeuh geubi keu seubab. Mata geubi keu teumpat. Beunda geubi keu tujuan. Nyang peudeuh, nyang peupeungeuh, nyang boh peungeuh, Allah. Nyang peudeuh, maka kon ngon aneuk, deuh kon ngon aneuk mata. Aneuk mata alat keumalon. Teuma kon le that mata nyang hana deuh. Nyan raga, jaréng, jeue, boh aneuk. Na mata peue hana? Na deuh ié. Man gob gajoe dum na jai mata. Na deuh ié. Jadi meunyoe meunan deuh kon ngon Allah. Yang bi, itulah Allah bersifat basar. Basar nyan deuh, ainon mata. Maka Allah geukeumalon kon ngon mata. Seudangkan lé geutanyoe takeumalon ngon deuh ngon peungeuh. Nyang peudeuh Allah. Nyoe beuna lam hati. Maka mata lé geutanyoe le mata. Na mata nyang hana teubleuet, hana teupet, lagée sot sabe-sabe. Yaitu mata aki. Mata até pane lagée sot sabe-sabe. Meunyoe bunoe paih keu peurumoh teuh jinoe hana paih keu lé lagée rumoh, sot kai peuet rumoh. Nyan peue? Na lagée sot mata até teuh. Man mata aki na mubah-ubah. Meunyoe teuk mata aki nyang bak mata aki. Han di, han di, nyan watée neusok silap lam seupôt nyan. Mata aki. That, nyang penting peunutoh bunoe neujaga nyang ka lôn jok nyan babeh muphom. Bunoe nyang ka bunoe, nyang nyoe nyang kon, nyang kon nyang nyoe. Sama dengan nyang carông nyan keuh nyang bangai, nyang bangai. Nah, itanyong Allah pat hom, pakiban hom, nyan carông peue bangai? Nyang keu nyan nyang carông. Teuma pat Allah di Aras, pat Allah Bukét Tursina, pat Allah di Sidratul Muntaha, pat Allah di kursi, peubuet geubaiki tu geutanyoe. Nyan carông bangai. Nyang jih bunoe bangai carông. Maka nyang carông nyang keu bangai, nyang bangai nyang keu nyang carông. Teuma kon trép dua boh peunutoh laén kon neucari keudroe neuh. Kon jeuet. Nah, han jeuet pat gurèe eunteuk nyan. Ha, nyan pat keudroe teuk. Phon neutanyong hinoe lé, han jeuet hinoe neujak bak gurèe jih. Ha. Han jeuet bak gurèe jih, neujak bak gurèe nyoe. Nyang han jeuet ngon bak gurèe nyoe, neuyue dong siblah aki. Nyang siblah ateueh aki neuyue jungkat keunoe teutuot. Nah, keu han jeuet meunan? Nyoe beuthat neukalon ubit nyoe pih nyoe caki ubit. Ubit takalon, geuhon tatijik. Ka. Puta bunoe lom nyang ka tajok hinan. Nyoe pane lé. Hai nyoe. Lagèe lôn iba rumoh sakét Banda Aceh. Jadi ka lheueh janji bèk operasi. Ka padub uroe nyan pasoe lam saboh kama. Watèe lôn thèe peureuté lagèe bui ka abéh peunoh haréng bak tuboh. Ka ban saboh tuboh lôn kawak nyan puata hom. Watèe ploh nyan peuteubiet nyan ka segera operasi. Ka lah até lôn. Ya, pane na idong leubeh gèt maté keudeh ketimbang ka operasi. Nyoe keuh lagèe nyoe lam até lôn, bah beumaté keudeh lôn. Nyang peunteng ngon darah Allah boh. Ya. Dan bèk jak boh watèe hana produk hinoe donya. Nyan produk Allah. Ya. Yakin keu aneuk urusan Allah. Teuingat lôn. Tapi hana geubri maté lé Allah Taala. Watèe troh gampông geupeuubat lé sidroe awak tukang peuubat. Teungoh geupeuubat nyan cit deuh lôn eu bak peurasaan lôn di geuniréng lôn ulèe peunoh mandum siradong, yaitu serba putéh mandum, sang-sang deuh lôn deungoe keutang-keuting su alat operasi nyan dua malam. Geubri puléh lôn lé Allah Taala sampoe neuhat mantong. Han tem sagai meuoperasi, watèe ipok lé keubeue sigoe nyang iteubiet sôb keunoe, itrok teungoh ilakèe operasi, han tem cit. Nyan, leubeh gèt maté ngon darah Allah, ilôn bèk jak boh-boh darah gob. Nyan, bah. Watèe uroe nyan, jinoe ilôn adak jeuet bèk geupeumaté lé Allah Taala. Jinoe. Nyang keujeuet meunyoe sakét lôn neupeuubat jibagah. Yoh jih pakon neupeugah bah maté, ilôn hana manfaat keu hamba Allah. Tapi lheueh geujok tanoh lé Teungku Haji geujok sah keu lôn nyan jeuet keu aneuk cucoe jih nyoe, geupeugah peugöt balè, oh peue meubalè meunyoe idhin Allah keu dayah jeuet tapeugöt. Oh lheueh nyan lôn ya Allah bèk lé neupeumaté. Lheueh geujok tanoh nyan. Dan ureueng ka item ya eu lôn tho ka item tông manfaat, beu lôn ka na manfaat, bèk ilèe neupeumaté lôn ya Allah, tapi lôn beuseuhat beuteuga lôn. Nah, maka ureueng meunyoe lakèe beuet, meunyoe ka lôn seuhat, aju deuh abon dikeue lôn, teuingat lôn geukheun. Droeneuh ho nyang neujak, pat nyang neuduek, beuna balè lé rumoh neuh, neupeurunoe ureueng meudoa, nyan han jeuet lé lôn tulak. Nyoe ka deuh nyan. Bah beukajra lôn meutheun ka na dua pat seumalam, na nyang peuet pat seumalam. Asai ka lôn hapit nyang ka lôn asek ka deuh abon nyan, nyan ka payah lôn teurimong. Nyan maka jinoe adak jeuet bèk lé geubri maté lé Allah Taala lôn, tapi beugeubri seuhat lôn. Beuék lôn jok nyang ka geusalurkan lé Allah Taala rot gurèe geutanyoe Abu Tanoh Mirah. Beuék lôn bi keu ureueng droeneuh. Dan droeneuh meulakèe bak Allah, ilôn untuk jeuet han ék lôn bi keu ureueng droeneuh. Meunyoe seukira lôn ék lôn bi jeuet, lôn cok ju jeuet. Hana payah meurunoe lé. Tapi kana jeuet nyang hakikat bijét Allah kon gurée. Nyoe geutanyoe gurée bék teukabô ban kana. Nyan meuhana meurunoe bakée panek puyôh keudeh, kon geutanyoe tukang peujeuet, sifat Allah tukang, geutanyoe bunoe hanya ikhtiar dan iktisab. Nyan ladôm ban kana pané nyan jih kana murit kée nyang puyôh keudeh. Ata tanyong kée soe po, ata Allah, meunyoe meunan, pat cit atra teuh, na ileumèe teuh geutanyoe, na tapeugah ileumèe. Bandum ata nyang bijét Allah. Maka ilôn peugah bunoe, ban ka memang ureuëng droeneuh ka meurasa meukeumat ata nyang tapeugah bunoe, keudeh bak Allah beugeupeutaklok, beugeupeusangkot, beugeupeungeubak dalam até, beutingat sabe-sabe. Keudeh bak Allah meulakée bék bak lôn. Meunyoe neulakée watée untuk peurunoe, jeuet untuk neulakée bak gobnyan. Nyang bak lôn bék cit. Nyan, teuma nyang ka geulakée bak lôn, karena dalam Al-Quran, "Fala tanhar 'anis sa'il." Ya, maka bak ureuëng meulakée han geubi. Ya. Ka keuh lôn tem cit bunoe, padahai hideh lôn nak meurunoe bak gobnyan. Tapi gobnyan, ya, nibak lôn rasa sang ka jeuet nyoe, sabab gobnyan singoh beungoh. Yaitu, lôn deungoe sabe asai ka siteungoh limong, ka udeb krak kruk bunoe beungoh lé pua peunan pidato, lôn deungoe lôn san-san lagée pua bah bulu. Nyan na sayang keu gobnyan, kaseb nyoe. Keu lôn hana payah neusayang hari. Asai ka neusayang keu gobnyan, berarti ka neusayang keu lôn. Ka jeuet. Nah, meunyoe beuet ngon gobnyan ka bunoe kon ka piyôh, enteuk dalam piyôh. Nah, kan ka jeuet meunan kan? Gurée, ulôn mungkin lôn sampaikan segala macam kon maksud buku, mungkin hana rapi karena sikula pih hana ilôn gurée. Nyoe lakée maaf. Na sikula ban saboh donya, na sikula kiban hana. Hana sikula abah, mungkin gurée tersinggung segala macam gurée, lakée maaf. Oh, nyan kawai kon peumeu'ah. Nyan bandum geutanyoe, karena dalam Al-Quran geupeugah, bandum nyan tapeumeu'ah. Cukup carông daya cara neuyue lakée meu'ah lôn bak ureuëng droeneuh. Bak cara sindé lagée nyan nyang ka dumna neudho kamoe nyan, droeneuh payah lakée meu'ah bak kamoe bah kupeugah bak lôn dan kupeurunoe jih ngon lakée meu'ah. Oke. That halôh buet. Nyan keuh nyang lisek, nyang teulée lagée nyan. Nyang keuneuk teulée lôn, lôn teupeue geukheun lagée nyan. Ureuëng tuha nyan. Kaseb beutuho. Nyang keujeuet nyang gaya bék geuboh nyang akai le bak gaya. Ha, nyang miseue bulée geusiribée na akai geumeulhée ribée. Teuma geutanyoe jinoe kon le that tatiek-tiek dum ateueh gob dan tatiek keunoe tatiek keudeh dum ka? Na peue hana? Nyang keuh. Teuma kon na tatiek dum nyang hantom peunah rhot. Sabe-sabe tatiek, tapi meusikhan goe hana rhot bék nang an sigoe. Nyoe keuh ureuëng tuha meunyoe sikhan goe hana igob meunyoe sigoe sapo. Tapi nyoe geutanyoe tiek nyoe bunoe bék nang an, yaitu bunoe sigoe meusikhan goe hantom peunah rhot. Peue that? Geutiek. Ha? Geutiek. Geutiek. Nyang geutiek. Nyoe sabe watée tatiek hantom peunah rhot, kon geutiek. Nyoe geutiek berarti ureuëng laén. Nyoe maséng-maséng teuh tatiek. Ah, nyan maka keunong lé gurée. Tiek ah, nyan pat ka geubi tajam ulée lé Allah Taala. Ilôn nyan nyang lôn didik. Ulée beuceupat. Meunyoe ka jeuet, yaitu ceupat ulée rata kitab singoh jeuet neuh. Nyan, jadi meunyoe rata peurunoe kitab, saboh kitab, nyan keuh nyan sagai jeuet neuh, ho tan buka laén. Nyan, tapi meunyoe ka tajam hinoe geubi lé Allah Taala, nyan beurangkapoh haba neudeungoe ka neutuoh lam lumpik. Nyan lagée gobnyan sayoe ka gét gati. Nyan aléh tatiek na atom rhot. Geutanyoe watée tajak kan sabe-sabe tatiek na atom rhot. Na rot. Ha? Ha. Tapi na nyang peunah rot hantom deuh rot puata. Rot, rot, tapi hana deuh bak tanoh nyang jeuet tacok rot nyan puata. Ha? Huh? Beurayeuk su neubacut. Bèk su meularua goe hai teubiet. Pu. Ha? Rot roh. Oh, jeuet cit, rot roh hana peue, jeuet cit. Padahai roh deuh taeu. Jadi asai ka taboh yaitu nyan peunan bak reudeup. Hai keu kon roh. Leumah watèe tajak lam blang. Kon deuh taeu. Berarti mantong deuh nyan, nyan nyang hana deuh. Nyang hana deuh ngon mata, ngon punyueng deuh. Ah, su. Nyan, keunoe pih ka jeuet meugurèe cit. Nah, nyan bak jih hana peue tameulakèe, ya, rot su teuh. Teuma ilôn ék rot su, lôn malam nyoe lôn meulakèe 10 neuk, 30 ribèe. Hom hai nyoe lagèe nyan. Hom peue taeu, peue su rot, peue pèng. Tiban lom gurèe hideh le tanyan dum. Ha, nyan nomor 0 bak gobnyan, nyan akai bak gobnyan nomor 0. Ha, teuk ileumèe ka na keunoe. Ha, nyan harôh itu seideun teuk itu ileumèe ngon akai. Na ileumèe hana akai talo, na akai ngon hana ileumèe. Ha, sabab ureueng le akai, ék peutalo ureueng na ileumèe. Bèk neupike-pike. Boh ilèe geutanyoe kon na ileumèe teuh. Teuma kon na neudeungoe ceurita peulandok jameun. Na ileumèe jih? Hana. Tapi. Keutali. Mak. Hitèe. Akai. Mok nyan akai. Litèe nyan akai. Teuma akai tamah mok tamah litèe padum jih? Padum jumlah? Maka geukheun na sidroe ureueng meuninggai. Na hareuta geuh lhèe boh kubeue. Nyang geutinggai gobnyan ai dua, adoe ai dua. Nyan padum boh sapo? Sidroe ureueng meuninggai. Na tinggai hareuta geuh lhèe boh kubeue. Seudang geukeubah aneuk geuh ai dua, adoe ai dua. Padum boh sapo kubeue? Padum? Lhèe boh sapo? Saboh? Saboh sapo. Karena ai dua, adoe ai dua. Jadi dua tamah dua, dua tamah dua lhèe, ya. Bèk gadoh ngon mitik-mitik kafé uroe seupôt. Dua tamah dua, lhèe. Jadi kubeue lhèe, saboh sapo. Nyoe situlot, nyoe siteungoh, nyoe siulèe, padum lhèe jih kan? Lé sinyoe keunoe padum boh a jih. Lé sinyoe keunoe padum boh a jih. Ha, jadi dua tambah dua, jih lhèe. Bèk gadoh ngon satu tambah satu sama dengan tiga, saudara sepuh. Jadi dua tambah dua, lhèe. Ya. Jadi A2 tambah A2 sama dengan 3A. Nyoe A2 A kuadrat. Nyoe A3 Ubé. Itulah agama Allah, agama asli. Agama Allah itulah yang asli. Maka bandum lhèe. Maka nyan aneuk cato Aceh geuatô lé jameun lhèe neuk geukheun aneuk sôb jeuet peuet bunoe. Nyan, peuet-peuet nyoe awak meuileumèe pusaka 16 nyoe keuhinoe teuk jih gadôh japai peuet nyan ata bunoe cu. Nyan, iman Islam ka peuet atô peuet-peuet nyan dum. Jadi, ié sifeuet, ié jih adé. Dan han item watèe teutap seutôt miyueb. Maka geuboh ié nyoe pat. Nyan, bak mata, maka geukheun ain. Nyan, teuma kon lagèe geutanyoe, agam ureueng ngon ureueng agam na saban. Inong ureueng ngon ureueng inong na saban. Hah? Kiban? Beda, meunyoe beda ka jeuet. Hai manok putéh ngon putéh manok, na beda. Weue leumo ngon leumo weue na beda. Meunyoe beda, ci peugah penjelasan. Kiban? Kon, nyoe manok putéh ngon putéh manok, weue leumo ngon leumo weue. Na saban. Na saban. Nyoe hana saban teuh penjelasan, bunoe ureueng inong ngon inong ureueng. Agam, ureueng agam ngon agam ureueng na saban. Hana, meunyoe hana kiban perbedaan. Perbedaan jih, meunyoe ureueng agam, berarti asli. Tapi meunyoe agam ureueng, apa na kheun? Agam ureueng. Agam ureueng. Bisa bencong. Meunyoe ureueng agam, yang menunjukkan identitas nyan memang untuk sidroe. Meunyoe agam ureueng, kebiasaan kalimat nyan terpakai pada leubeh daripada sidroe ureueng nyang na di teumpat nyan. Mungkin meunan gurèe. Teuma meunyoe tapeugah leumo agam, agam leumo? Meunyoe tapeugah leumo agam memang ka pasti sidroe saboh leumo nyan nyang tatunyok. Tapi meunyoe agam leumo, kemungkinan na leumo laén di dalam leumo agam nyan. Makanya Bak na, ka jeuet na bak na leumo laén kiban. Hai keunan tapeugah geutanyoe, nyan bèk tasie manok agam, nyan jeuet keu agam. Nyan kiban phon. Gak keu bijéh. Gak keu bijéh. Hanya agam ureueng nyang keuh ureueng nyang meukawen peusah hai itu taleuek lhèe keu lakoe gob lom. Hai ubena ureueng inong jak rak jih, nyang kon agam ureueng geukheun. Hai agam leumo kon ubena inong irak jih. Agam manok bunoe. Meunan cit ureueng inong ngon inong ureueng. Nyan beu-ék tabeda tanyoe. Meunyoe neupeugah saban, enteuk watèe lôn peutroh bak mata ié ngon ié mata, nyan aci teuk neupeusaban. Ban meusti hideh bunoe saban-saban, mata ié ngon ié mata, na saban taju. Oh, nyoe mata ié keudeh, ié mata nyoe. Ya. Nyoe keuh untuk beda Allah dengan alam ileumèe tauhid. Untuk beda pencipta dan yang dicipt, nyoe peureulèe akai beucerdas, beulisek. Meunyoe hana lisek, sineuk patah aneuk jang. Ubé ôk irang. Ha, nyoe keuh bak kalimat nyoe pih bacut meugeusé bak tabaca. Nyan ituléh inan sin, ya, in lhèe boh titik. Nyan kan jeuet takheun siang, sayang, sayong, suyeng, keudroe teuh. Kan jeuet peue han? Maka jeuet tabalek ba, nyan keuh jeuet laju balek-balek ngat mangat. Miseue ban sigoe nyan hinan seungab aju hana tabalek-balek, na mangat teuh? Ha? Hana. Hai nyoe hai. Abi dah balek-balek. Abi dah balek-balek. Nah. Jadi maka bak mata bunoe hai Abi meutuwah, nyoe maka geuboh ie, sifeuet ie di jih adil. Dia tidak memereng, walaupun tempatnya itu mereng, tapi yaitu permukaan air tetap. Itulah syarat menjadi saksi, harus dilihat dengan mata, didengar. Maka dalam bahasa kafé kheun waterpas, ukuran ie bahasa geutanyoe, bahasa Aceh. Maka óh tapasang ie lam jih. Adak meunoe nyan, óh watée tapeuduek pakon paneuk siblah gatéh rumoh geunoe ka panyang, supaya mencari dataran yang sama. Ha, maka jih, maka jeuet ie teutap jih. Ha. Nyoe keuh sifeuet keadilan. Harus dilihat dengan, maka mata geutanyoe takalon lah bak kitab. Beutabaca lagée meutuléh. Ha. Meunan cit bak babah, bunoe peue ata lôn peugah bak babah. Ha, jadi sifeuet ie bunoe dia adalah adil. Kalau kita lihat dengan mata, meunyoe mirah, ék jeuet ikheun lé babah putéh. Musti mirah. Meunyoe kalon lé mata nyan bunoe putéh, kiban. Itulah namanya. Meunyoe hana lagée nyan, geukheun lucid. Lucid. Nan teupeu lucid, nyan bahasa Inggris. Ha? Ah, sulet. Lôn pike ka keuneuk patéh nyan bahasa Inggris. Pah. Lucid, cit lu, sulet. Teuma babah pakon tapeugah bunoe tanoh, neukalon sifeuet tanoh. Dia punya kesabaran. Tanoh hana nyang itulak keucuali nyang meunan cit babah geutanyoe. Mulai ban beudôh beungoh, asab rukok, timphan, ie kupi, sampoe malam, meugohlom teupet, lagée jinoe mantong ap lah, na nyang itulak. Ha? Hana. Ha? Hana. Ha. Meunan cit lé tanoh, tagidong-gidong, tacangkôi, tatoe, tatoe hana. Nyang ka jeuet dua boh mantong lôn peugah. Nyang dua boh teuk insya Allah pajan-pajan lôn jak lom, teuk neutanyong bak teungku nyan teuk. Ha, ataupun keunoe bak keunoe, nyoe ka le carông nyang carông. Nah. Nah, jadi tapeugah beurangkapeue jeuet. Meunyoe kheun ureuëng jameun, bék tuwoe geutanyoe sang sui buet. Nah, sang sui beuneung woe bak, sang sui buet woe bak pun, peue punca jih? Peue punca? Geutanyoe buet hinoe, peue punca? Fa ayyu sibana. Fa bimahdhi fadlillah. Memang hinoe hana Allah. Nah, tapi dalam huruf alif lam nyan teuk na Allah. Teuma wa in yu'adzibna, Kiban ujong? Hai ujong kon ka teupulik, peue hana tu'oh. Kiban ujong? Hah? Fabi mahdil adlillah. Aduh, neukheun nyoe, tapeugah sang-sang aléh biet-biet. Hai kon neubaca bak kitab, hinan na deungoe. Ha, jadi nyan bèk tuwoe. Hai nyoe hai. Nah, nyan nyang bèk tuwoe, tapeugah cit barangkapeue. Nyan bermakna nyan teuk konsentrasi, yaitu lé geutanyoe. Nyan dari kalimat nyan ci ceurna mandum beumeuteumé bandum ata lam alam Allah nyan. Baik alam yaitu ulwa maupun alam sufla. Alam ulwa maknanya bahagian planet-planet, lagèe yaitu langèt, yaitu mata uroe, bintang, buleuen dan laén-laén. Sedangkan alam sufla nyoe keuh nyang bumoe dan antara nyoe teuk. Nyoe beumeuteumé deungon kalimat nyan. Nyan, masalah alam ulwa, alam sufla kon ka lheueh bak mata nyoe hideh likot cit. Na peue hana? Hideh mantong bak barô-barô bak daerah phon-phon keudeh. Nyoe hana ci neulop keudeh likot, sabab lôn han jeuet lôn, droeneuh ka carông nyoe ci lop keudeh ngat jeuet. Ci lop keudeh likot. Neulop ju bagah rot malèe nyoe. Ci neulop ju keudeh na hinan nyang geukheun lé Ibrahim Lukani peue hana. Neulop ju bagah. Hai neulop ju keudeh likot ngat jeuet nyoe. Na pura-pura malèe lop kitab kalon bak pahé lom. Hai hideh meunyoe geukheun hai lôn, lôn kheun yaitu ulwa, seubeuna jih hideh ulwi, kon sufli. Ya. Hai sabab na ya nyan keu alif. Kiban, gabah cabut. Hai neulop ju keudeh nyan bahagian mungkin daerah limong lé nyang keudeh. Hai meuho lam kitab meupat nyang hana. Aci neulop ju bagah. Hai nyang keumantong bak phon jih, jih hana tuwoe geutanyoe tanyan. Man la leumo nyang bèk neutanyong bak lôn. Leumo padub bunoe lôn peugah. Sang nam kon nyan leumo tujoh sang. Nyan kon nyan leumo 10. Oh. Nah. Nah, nyoe mantong bak khutubah, ya. Keuneuk alamil ulwa deh, alam sufla. Pat, deh, leumo pat. Di lôn pih hana teupat lé, nyang keuban meunyoe kitab hantom taeu. Soe awai teumé? Di lôn pih hana teupat lé, silop jibagah pat teuh. Nyang alam berubah-ubah. Jeuet cit. Hai nyang na dua boh bait nyan. Nah, jadi nyang peureulée peugah ngat jeuet neupeuthabet deungon fa in yusibana. Sabab nyan babandum meunyoe bak lôn nyan beu-ék taingat. Nyan adak pih han ék tahafai. Nah. Jadi nyan bak masalah, yaitu nyang geukheun bak masalah dali-dali. Ya. Ilôn pih hana teupat di. Nam teumeu'ngku Zamzami? Hana tham. Nyoe watée peureulée cit hana jih. Watée hana peureulée meurumpok. Jadi geutanyoe seutôt neuk benci, hék taseutôt hana, meunan ta Allahu Akbar ka deuh. Oh hidi hai lôn peuduek. Peue hana, hana peue lé. Hana mungken hana. Jadi nyang kan seumeubeuet hana meurumpok kota kami. Alam peue apa meunan? Ha? Alam ulwa ngon alam sufla bak ujong. Ha? Nyang na alam qadiyah sughra. Oh, nyan bak masalah, ha. Baru. Kadang cit ukeue lom teuk barô meurumpok. Tapi hana mungken. Tapi hana mungken awai that nyoe gak peuduek aju nyoe hana fa in yusibana. Nyoe kan ka lheueh geupeugah bak masalah, yaitu sifeut nyang wajéb dan mustahil kan? Nyang alam malakut nyan, apa? Alam malakut, alam arwah, ha? Hai nyan jeuet cit, tapi nyan laén. Nyan nyang haba Teungku Ibrahim Lukani cit. Bét cit nyan. Nazam. Ka keuh hana tateupat ilée hana meurumpok. Nyang peureulée peugah eunteuk untuk geutanyoe cok keudali, kan, keudali na Allah eunteuk keudeh bak alam ulwa dan alam sufla. Teuma meunyoe geutuléh inan ulwi dan yaitu sufli. Ha, jadi keudali eunteuk untuk lé geutanyoe tacok dali bak tuboh, meugrak tuboh geutanyoe bunoe bak dali jih nyan keudali na nyawöng, keudali na sakét, nyan keudali na rasa dan segala macam. Nyan. Nah, nyoe ka jeuet éh nyoe, berarti bèk sabe kaseb-kaseb kan. Ya, jadi insya Allah nanti akan